Hello friends, today I am at Orion Mall. So there is a restaurant called Rajdhani, and at that restaurant on Tuesdays they have offers. So I saw that ad, and today I thought I'll just have the food there. So do join me. 275 plus tax today. This is a restaurant. This is a restaurant. It's on third floor of Orion Mall. I never had Gujarati or Rajasthani food, so this is the first time. And since they had offer, I came here. ಇವತ್ತಂಗೆ ನಾನು ಈ ಥರ ರಾಜಸ್ಥಾನಿ ಥಾಲಿ ತಿಂದಿಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಒರಿಯನ್ ಮಾಲ್ಗೆ ಬಂದಿದ್ದೀನಿ. ಇವತ್ತೇನೋ ಆಫರ್ ಇದೆ ಅಂತ, ನೋಡೋಣ ಹೆಂಗಿದೆ ಅಂತ. இது இன்றைக்கி வந்துட்டு நான் ஒரியான் மாலில் வந்துட்டு ராஜதானின்னு ஒரு ரெஸ்டாரண்ட் இருக்குது. டியூஸ்டேஸ் செவ்வாய்க்கிழமை வந்துட்டு ஆஃபர் இருக்குது. சரி இன்றைக்கி சாப்பிட்டுட்டு எப்படி இருக்குதுன்னு சொல்லலாம்னு சொல்லிட்டு ஆஃபர் இருக்குது தான், இல்லைன்னா ரொம்ப காஸ்ட்லின்னு நினைக்கிறேன். ट्रेडिशनल वे ऑफ वॉशिंग हैंड, हॉट वाटर. नाम भी बता दीजिए. सलाद मूंग स्प्राउट सर. हाँ, मूंग स्प्राउट सर. ओके. एंड गार्लिक चटनी सर. एंड ग्रीन चटनी. एंड ग्रीन चिल्ली सर. So they started with chutney and salad. 3 types of chutney and 1 salad. Total of 10 small cups are there. Huh? दाल बाटी चूरमा. Dal bati churma. Ghee. This is called dal bati churma and ghee. I'll just wait for all the dishes to come, then I'll taste it. They gave one water bottle also. It is not chargeable. Distillery. 1 liter bottle. बरसात बोला. Huh? बरसात बोला. बाजरा खिचू. सीजन चटनी. क्या चटनी? शेजवान. शेजवान चटनी is Rajasthani food. सर केसर लस्सी और जलजीरा है सर, सेपरेट चार्ज रहेगा. Take. ಇದೆಲ್ಲ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು. ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಂದರೆ ಎಲ್ಲ ಯೂಟ್ಯೂಬಲ್ಲಿ ಟಿ ವಿಯಲ್ಲಿ ನೋಡಿದ್ದೀನಿ, ಸೊ ಟೇಸ್ಟ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ. ஆகலை, இதெல்லாம் இதுக்கே சாப்பிட்டதில்லை. எல்லாம் பேருங்க என்னென்னா சொல்லின்னு போகிறாங்க, கடைசியில் எல்லாம் வரட்டும் அப்புறமா சாப்பிட்றேன். இது வந்து சும்மா டேஸ்ட் பண்ண கொஞ்சம் தீப்பாக இருக்குது. ஆ, गट्टे की चटनी. கட்டைக்கு. ஆ, आलू कैप्सिकम. उंदियो उंदियो. ऊंदिया. कॉलीफ्लावर. This is paneer. This looks like brinjal and aloo. This is gatte ka sabzi, yam. I think it is yam. This cauliflower. Undio. I think that is what he said the name. क्या है? हाँ? श्रीखंड. बीटरूट हलवा. The sweet Shrikhand, I heard that name. This is halwa, beetroot halwa. This I had before also. Everyone has started to eat. I'm just waiting for all the items to arrive. Then I will start. Main course, I don't know whether they'll give roti. Yeah, it came. सब होगा. हाँ. आलू पराठा.
ಹಾಂ रोटला घी 5 और 6 ಪ್ಲೇಟ घी ಹಾಂ एक कड़ी स्वीट दाल ठीक है स्वीट दाल स्वीट दाल ये नॉर्मल दाल I think that's it guys, everything has come, so I think I'll start now. So let me taste each and every item and I'll let you know what it is, how it tastes. This is dal bati churma, they said, with ghee. It's some balls made from some flour, from dal, lentils, and with this lentil gravy with ghee. Let me try paneer. That's my favorite. Yeah, it's really good. Little bit sweet, but more of spice. Capsicum, paneer. ಇದೇನೋ ಉಂಡೆ ಥರ ಇದೆ, ಇದರಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಹಿಟ್ಟಲ್ಲಿ. ಬಟರ್ ಮಿಲ್ಕ್, ಅದು ದಾಲಲ್ಲಿ ಹಾಕಿ ತುಪ್ಪನೂ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ, நெய் போட்டிருக்காங்க. ஏதோ பருப்பு குழம்பு மாதிரி. ಇದು ಕತ್ರಿಕಾಯಿ, ಅಪ್ಪ ಉಳ್ಳಕ್ಕಂಗು, ಬದನೆಕಾಯಿ ಮತ್ತು ಆಲೂಗಡ್ಡೆ. ಸ್ವೀಟ್ ಆಗಿದೆ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಸ್ವೀಟ್. ದಿಸ್ ಯಾಮ್ ಐ ಥಿಂಕ್. ದಿಸ್ ಸ್ವೀಟ್. All the items I'm sure it is good, but this is the first time I'm having, so maybe I may not like some of them, so please don't feel bad if you're from Gujarat or Rajasthan. If I say some of them items I didn't like, so please don't take it personally. It's just that first time I'm having this, so I'm not sure how they are. This is, they said, gatte ka sabzi, no? I like this. This is not yam. This is actually some sort of, it's like paneer only. It tastes like paneer only. ಯಾವುದೋ ಹಿಟ್ಟಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಅದು ಸ್ಲೈಸ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಇದು ಒಂದು ಗ್ರೇವಿ ಥರ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ಮಾವಾಟ செஞ்சு அதை ஸ்லைஸ் பண்ணியிருக்காங்க பன்னீர் மாதிரியே. பன்னீர் மாதிரி, ஆனால் பன்னீர் இல்லை. This is gravy. Khadi, they said. Something they have put inside. What is this? Chilli, yeah? ಮೋರ್ ಕುழம்பು மாதிரி இருக்குது, ಖಾರமான ಮೋರ್ ಕುழம்பು. ಮಜ್ಜಿಗೆ ಹುಳಿ ಥರ ಇದೆ, ತುಂಬ ಖಾರವಾಗಿದೆ. You can feel yogurt in that. This is sweet dal, they said. Yeah, it's sweet. ದಾಲ್ ಏನಿಲ್ಲ, ಬರೀ ಸ್ವಲ್ಪ ಸಕ್ಕರೆ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಅಷ್ಟೇ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಸ್ಪೈಸಿ ದಾಲ್, ನಾರ್ಮಲ್ ದಾಲ್ ಇದು. ಒಂದೇ ಸ್ಪೂನ್ ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಐ ಆಮ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ದ ಸೇಮ್ ಸ್ಪೂನ್. ದಿಸ್ ಈಸ್, ಐ ಫಾರ್ಗಾಟ್ ದ ನೇಮ್. ಶ್ರೀಖಂಡ್, ಯಾ, ಶ್ರೀಖಂಡ್. ಸಖತ್ ಹುಳಿಯಾಗಿದೆ ಮೊಸರು, ಅದು ಸ್ವೀಟ್ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. ஒருவாட வேறு என்ன ஃப்ரூட்ஸ் ஆக்கிதாரு. தயிர் வந்துட்டு புளிப்பாக இருக்கும் பாருங்க. புளிப்பு தயிருக்கு சக்கரை போட்டுட்டு ஏதோ பழம் போட்டிருக்காங்க, அதுதான் ஸ்ரீகண்ட். ಜಿಲೇಬಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ தெரியும். ಜಿಲೇಬಿ ಎಲ್ರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಬಿಸಿ ಬಿಸಿ ಸಕ್ಕತ್ತಾಗಿದೆ. ಪಾಪಡ್ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತು. ಬೀಟ್ರೂಟ್ ಹಲ್ವಾ ಟ್ರೈ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಸೊ ಇದೇನಿದು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಇದು ದಿಸ್ ನೇಮ್ ಐ ಫರ್ಗಾಟ್. ಲೆಟ್ ಮಿ ಟ್ರೈ. Some basin or something that has done this dish. It is like small kachori. They kept some stuffing inside, deep fried in oil. ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಇದು. I like this. Let me tell you,
I like the paneer kurma. Then dal bati also is okay. I'm just saying what I liked. Everything is good, and so don't feel bad if I say some I didn't like. Not much. This I didn't like that much. A little bit sweet. Cauliflower okay. This I liked it. It's something new. Yes, this also I liked. This is that yogurt, masala yogurt like gravy. This I didn't like sweet one. No, I'll just keep it outside so that I can make space for other things. This is normal only, nothing special. Let me try this buttermilk. The masala chas or something. Masala போட்டிருக்காங்க மோர்ல மசாலா ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಮಜ್ಜಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವೀಟ್ ಚೆನ್ನಾಗಿತ್ತು ಸ್ವೀಟ್ ಸೂಪರ್ I'll try the rotis later on. This I liked very much. This fried kachori like things. This I didn't like. Let me try the chutney taste. This is mint chutney. This is green chutney. Red chutney. Salad, yeah, it's normal only. This is garlic. Yeah, I can taste predominantly garlic in this. This is good. This is good. Yeah, chutneys and all are good. Spicy stuff. I like spicy stuff. This is sweet like. Should we mix this with this? No, I don't think so. I think this is separate. Sweet ಆಗಿದೆ ಇದನ್ನು ಮಿಕ್ಸ್ ಮಾಡಬೇಕಾ ಏನೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ರೋಟೀಸ್ ಟ್ರೈ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಆಲೂ ರೋಟಿ ಆಲೂ ಪರಾಠ ಸಾರಿ ವಿತ್ ghee it's superb pulka this is pulka and this is also some sort of roti barley I think it's made of I'll try it with paneer superb I like the rotis. Let me try the last pulka. Pulka is a simple roti. Yeah, it's hot and well done. So that's it, guys. I tried everything. Let me see if they give anything more. Took this 2 more pieces. Those things I won't be eating. These I'll be taking once more. Roti. ये थोड़ा रखा दीजिए. ये रोटी के बाद हाँ. डालो अभी थोड़ा पुलाव खिचड़ी ये डालो ghee. They get 2 rice items, pulao and khichdi. Khichdi everyone knows only. Khichdi ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿರೋದೆ. Ghee ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ. I eaten khichdi once before when I went to Uttarakhand. Pulao, yeah, it's nice. Pulao is good. Mild, not very spicy. ತುಂಬ ಖಾರ ಇಲ್ಲ ತುಂಬ ಸಪ್ಪಗೆ ಇದೆ ಕಿಚಡಿ ತುಪ್ಪ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಕಿಚಡಿ எல்லாருக்கும் தெரியும் குழஞ்சி போயிட்டு இது பருப்பில் பண்ணியிருப்பாங்க நம்ம பொங்கல் மாதிரி இருக்குது தமிழ்நாட்டில் பொங்கல் கிடைக்குமே அந்த மாதிரி இருக்குது டேஸ்ட்டு பழம் ஒன்றும் காரம் ஒன்றும் இல்லை சப்பியாக தான் இருக்குது I took some more rotis aloo roti 2 small slices and 1 pulka and 1 this roti gatte ka sabzi little bit and paneer also jalebi they gave me second serving they gave me second serving of sweet also Shrikhand and halwa I can feel apple pieces pomegranate in the Shrikhand. I'll dip this hot jalebi in this Shrikhand and eat it. Let's see how it tastes. It's great. Cold Shrikhand and hot jalebi.
There is sweet corn also in this paneer kurma. I took pulao once more. Pulao, now only I'm tasting it properly. Carrot, beans. A similar one. Only thing is it is not very hot or spicy. Very bland. But the taste is really good. It's a different type of pulao. Here is the last item, curd rice with pomegranates, coriander, mosaranna, ದಾಳಿಂಬೆ ಹಣ್ಣು ಮತ್ತು ಕೊತ್ತಂಬರಿ ಸೊಪ್ಪೆಲ್ಲ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ, ಉಪ್ಪಿನಕಾಯಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ತೈರು ಸಾದು, மாதுளம்பழம், ஊறுகாய் ரொம்ப நல்லா இருக்குது. Pickle is really good, mango pickle. So I came to the end of my food. Yeah, it was good. Those are the items I didn't finish. I didn't touch that at all. Just tasted that. That also I didn't eat. This I took some 3-4 times. Sweet second time I took. Roti I took 2-3 times. It was a good food. First time I'm trying, so it was a new experience. 289 along with tax. Happiness Thali. This is the third floor of Orion Mall. This is where the hotel is located. It was a good meal. Taste was good, and I also liked. This was my first experience of Rajasthani Gujarati cuisine. ரொம்ப நல்லா இருந்துச்சு சாப்பாடு. முதல் தடவை சாப்பிட்றதில்ல, ஸோ பரவாயில்ல. இது ஆஃபர் வேறு இருந்துச்சு. ಸರಿ ಸಾப்பிಟ್ಟು பார்க்கலாம் அப்படி சொல்லலாம் எங்கன்னு சொல்லிட்டு. ಥರ್ಡ್ ಫ್ಲೋರು ಒರಿಯನ್ ಮಾಲ್. ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಊಟ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಗೈಸ್ ಫಾರ್ ವಾಚಿಂಗ್.